صلى وسلم على طه النبي. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم رد كل حرف كتب ويكتب أبد العابدين ودهر الداهرين رضي الله عنه وعنكم عن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه. Kemudian sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala yaitu sifat iradat, artinya berkehendak. Di antara sifat-sifat kesempurnaan Allah Ta'ala yang wajib kita meyakini dan mengiktikadkannya, yaitu bahwa Allah Ta'ala itu bersifat dengan sifat iradah. Nah, apa arti sifat iradat? Sifat iradat itu artinya berkehendak. Berkehendak itu artinya menentukan, artinya menetapkan. Jadi iradah itu artinya menetapkan. Allah menetapkan kehidupan bagi hambanya yang ia kehendaki, atau Allah Ta'ala menetapkan kematian atas hamba tersebut. Jadi Allah Ta'ala itu berkehendak. Mustahil Allah Ta'ala itu karohah, artinya lalawanan daripada sifat iradah. Karohah itu artinya digagahi. Arti digagahi itu dipaksa. Tuhan menghendaki sesuatu itu karena terpaksa atau diatur-atur. Jadi Maha Suci Allah Ta'ala itu menghendaki atau menentukan sesuatu, ada yang mengatur, ada yang memaksa, ada yang menggagahi. Lawan Allah Ta'ala mustahil. Jadi Allah Ta'ala itu berkehendak atau menentukan segala sesuatu. Jadi kada lepas setiap sesuatu itu daripada iradahnya Allah, daripada ketentuannya Allah. Dalilnya fa'alun lima yurid, artinya Allah Ta'ala itu memperbuat bagi apa yang ia kehendaki. Artinya Tuhan itu berbuat sakahandak sidin. Adapun hamba ini diatur, Allah yang mengatur. Jadi Allah nang mengatur lawan hamba, Tuhan nang menetapakan. Sama ada ketetapan Tuhan itu kepada si hamba tersebut, ketetapan yang baik ataupun yang buruk. Ditetapkan dikehendaki Tuhan misalnya sehat, atau dikehendaki Tuhan sakit, dikehendaki Tuhan sugih, dikehendaki Tuhan miskin, dikehendaki Tuhan alim, dikehendaki Tuhan jahil. Itu semuanyaan kada lepas daripada iradahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka wajib kita meyakini, mengiktikadkan bahwa Allah itu bersifat iradat, menghendaki segala sesuatu tanpa ada yang mengatur atau yang memaksa dengan kehendak Allah. Beda dengan kehendak kita. Kalau kehendak kita ini terkadang kada murni, bisa ada nang mengatur, nang menyuruh, ya lah. Ikam harus ke ini, harus ke itu. Jadi kehendak kita ini diatur oleh orang. Kejar nang koitan ikam nakai harus sakulah ini, harus sakulah itu. Padahal belum tentu nang inya masuk ke sakulahan itu kehendak inya, ya lah. Belum tentu. Nah, jadi kalau kehendak kita ini masih ada terkadang campuran. Tapi kalau Allah nang berkehendak, kadada nang maatur lawan kehendak Tuhan, ya lah. Dan apapun yang dikehendaki Tuhan itu pasti terjadi. Idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Hafal beritaannya lah.
Surah Yasin ya. Artinya apabila Tuhan menghendaki akan sesuatu, jadi jar Tuhan, maka fayakun, jadilah itu sesuatu. Nah, jadi antara kudrat dan iradat, kalau iradat itu kan mengadakan sesuatu yang belum ada menjadi ada, atau meniadakan sesuatu yang sudah ada menjadi tiada. Karena tugas kudrat semalam itu adalah ijad dan i'dam, mengadakan dan meniadakan. Nah, sedangkan iradah ini taksis. Iradah ini menghendaki. Kalau menurut artinya akal pikiran kita, mana tadahulunya kudrat lawan iradat. Pian misalnya maulah wadai, mana tadahulunya maulah lawan kahandak maulah. Tadahulu mana? Tadahulu kahandak. Mana tadahulunya pian makan lawan kahandak handak makan. Pasti apa? Tadahulu hendak makan dulu, hanyar terjadi makan. Kada mau terjadi makan dulu, hanyar aja timbul hendak makan aja. Itu ngarannya mau ulangi, memiliki ya lah. Tadahulu hendak, hanyar memperbuat. Minta kalau lah, hendak kalau dahulu, hanyar manggawi. Kada mau imbah bagawi dah, hanyar bepada hendak. Aku hendak pulang manya aja. Jangan, maka sudah jenang bini. Nah tadahulu anu aja, tadahulu kudrat pada iradat. Itu ngarannya mah ulangi mana hapi ya. Nah itu kalau inya menurut akal pemikiran kita, padahal kudrat dan iradat itu kadada tartib. Tadahulu kudrat kah, tadahulu iradat kah, kadada tartibnya. Nah kalau menurut kita itu pasti bertartib, pasti napa kahandak dahulu, hanyar timbul kudratnya, iradat dahulu. Makanya pian nih, maulah langsung mencongkong timbul duduk di sini. Lamun kadada iradah, artinya kahandak hati hendak datang. Alah, tentu tadahulu kahandak hati, iradat ngarannya. Hendak hadir di majelis ilmu. Lalu pian berjalan sampai ke sini. Ulun bakandaran guru aja, sama aja. Nah, berarti kan itu ngarannya kudratnya. Nah, tadahulu iradat. Kalau kita ya tadul iradat dulu hanyar kudrat. Kalau sifat Allah itu kada bertartib, makanya susunannya kudrat iradat aja. Menunjukkan kada bertartib. Jakanya bertartib secara akli ya harus iradat dulu. Ya hanyar kudrat, dan sebelum iradat harus ilmu dulu. Kada mungkin orang itu menghendaki lamun kada tahu. Anu abahnya aja ujar nang anu neh. Membini anak kita aja, pinanya hendak berdatang lawan kampung orang sebelah. Berarti kan ngaran hendak tuh iradat. Cuma tentu ini ada ilmu sebelumnya. Artinya tahu di kampung sebelah tuh ada bibinian. Ya lah, lamun hendak aja kada ada ilmunya. Ada usaha nak kayak bapak kampung sebelah tuh anak mencari bini. Itu lajok beritaan di situ aja. Kada ada bibiniannya. Cuma orang kawin ini pulang leh. Artinya kada jadi permasalahan beda umur, beda usia, beda napa lagi suku, itu kada jadi masalah. Ya, beda suku, beda usia, beda umur, beda derajat ya, asal jangan sama kelamin ya lah. Sama kelamin karena lain. Jadi Allah Ta'ala itu bersifat irada, artinya Allah nang menentuakan. Ya, jadi ada yang dikehendaki Tuhan, artinya ditakdirkan Tuhan. Kita itu kada kau memilih. Misalnya kita ini ditentukan Tuhan, artinya dikehendaki Tuhan. Terlahir dari rahim seorang ibu, sukunya misalnya Jawa atau Banjar. Itu kita kada diisi pilihan. Itu takdir Tuhan, iradah Tuhan yang kita tuh kada kau memilih. Dilahirkan Tuhan dari perut seorang ibu, misalnya sukunya Banjar atau sukunya Madura, kita kada kau request, kita kada kau memilih. Dilahirkan Tuhan putih atau hirang, kita kada kau memilih.
dilahirkan Tuhan tinggi, rendah, kita akan memilih. Karena waktu dalam rahim malaikat kadang membawa kertas. Kamu hendak sukun apa? Pilih sana. A. Jawa. B. Banjar. C. Sunda. Ada pilihannya. Pang warna putih, apalagi hitam, coklat. Ada juga ya lah. Karena di pilihan itu artinya kodrat, apa kehendak Tuhan, takdir Tuhan, kita kadang kau memilih. Tapi ada nang kita itu kau memilih, ya lah. Kita tuh kau memilih, sekalipun itu memang kehendak Tuhan juga. Ini banyu Zam-Zam, di sebelahnya banyu khamar. Lalu misalnya meminum khamar tadi, jangan kenapa meminum itu? Ini sudah iradahnya Allah Ta'ala. Ini takdir Tuhan sudah ya. Kada mau, karena ini kita kalau memilih. Lalu misalnya kita memilih banyu Zam-Zam, berarti itu pilihan yang tepat. Ya lah, Bismillahirrahmanirrahim. Napa bacanya? Rabbi zidni ilman ya lah. Nah, jadi ada pilihan itu terkadang ya lah kita bisa memilih, ada terkadang kita tuh kada kau memilih. Ya, jakanya kita nih kau memilih mulai rahim ibu ya. Tentu kita tuh memilih ya Allah ya Rabbi, ulun minta dilahirkan dari rahim Ratu Elizabeth. Nah, ya. Cuma kada kau memilih, atau dari rahim bubuhan Arab supaya mancung-mancung hidung lah, atau India galak-galak mata. Ternyata kita kada kawa, itu dipilihkan Tuhan. Bayi lahir sipit misalnya mata. Belain pada kehendak kada kawa. Nah, cuma ada karena nang kita itu disuruh memilih. Mulai habis maghrib masuk waktu maghrib ya Allah. Kita itu ada pilihan. Ya Allah. Mendengar orang azan, sembahyang kah? Kada. Ya Allah. Lalu misalnya kita memilih sembahyang, berarti pilihan kita bujur sudah. Lalu memilih kada sembahyang, berarti pilihan kita salah. Kada kawa kita menisbahkan lawan Tuhan. Kenapa? Ada sebenarnya kawan. Ini sudah takdir Allah Ta'ala. Sudah iradahnya Allah Ta'ala. Nah, kada mau. Ujar Tuhan apa? Wa nafsi wa ma sawwaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Wa nafsi wa ma sawwaha, demi jiwa dan penciptaannya. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Maka Allah Ta'ala mengilhamkan, memberikan jalan akan jalan yang fujur, artinya jalan yang dimurkai, wa taqwaha, dan Allah jadikan jalan takwa, jalan yang diridai Allah. Memang keduanya, jalan yang dimurkai dan yang diridai ini, itu keduanya milik Tuhan. Cuma kita ini pilihannya di mana hendaknya. Itu kita kau memilih. Ya. Kada usah sembahyang, kada apa kawan aja. Biar kada puasa, kada beramal, kada beribadah apa. Amunnya Tuhan menghendaki masuk surga kita. Bujurlah perkataannya tuh. Hah? Amun Tuhan menghendaki masuk surga, biar kada sembahyang, kada puasa, masuk surga. Perkataannya tuh bujurlah. Hah? Jangan unggut-unggut biar nih lah. Ini tauhid nih. Biar kada sembahyang, kada puasa, kada zakat, kada haji, kada beribadah. Lamun Tuhan menghendaki masuk surga aja. Ilah aja, bujur juga aja. Kalau kada jadi ya sembahyang, 4 monjon aja aku aja sudah. Nah, secara hakikat itu kata-katanya bujur, tapi secara syariatnya salah. Kenapa? Karena prosedurnya kan misalnya tadi. Ini orang nih hendak mau unjon, ya kan? Membawa kawan, ini sama sembahyang doa bang, kita unjon aja sudah. Untuk anak masuk surga. Jadi ujian yang dibawai, aku kada hendak 4 mau unjon. Amun Tuhan menghendaki dapat iwak kayak aku. Nah, jadi ujian yang kawan tadi, datang di mana kan dapat iwak ya lah. Mau unjon aja kada, melunta kada, membawa umpan kada, datang di mana? Jadi ujian yang kawan tadi membalas. Lamunnya artinya orang yang membawa unjon nih, membawa umpan, yalah, itu pun belum tentu dapat ya kah? Cuma harapannya pasti apa?
harapannya ada dapat. Kenapa? Karena ia menjalani prosedurnya. Kan orang dapat iwak tuh membawa umpan, membawa unjun, membawa nilon, membawa kawat ya lah. Maka ada syaratnya juga orang mau unjun tuh. Tergantung nang diunjun itu iwakna Pak. Amun iwak popoyo nang diunjuni berarti syaratnya tantaran popoyo. Nilonnya nilon popoyo, anu kawatnya kawat popoyo, umpannya umpan popoyo, menimbai di padang popoyo. Itu syaratnya tak. Amun kawatnya kawat nang sumbilang patin ada cangkut. Amun sudah sesuai prosedur, sekalipun kada kawat dipastikan juga dapat, cuma harapannya dapat. Nah kayak itu juga, amun sawat nang sembahyang aja belum tentu masuk surga. Apalagi kada sembahyang. Ya Allah. Kan orang sembahyang ini kan sudah sesuai prosedur. Cuma harapan masuk surga itu ada. Karena prosedurnya dijalani. Itu pun belum tentu. Amun sawat kayak itu aja belum tentu, nang kada sembahyang pulang. Ya Allah. Nah, jadi bujur aja mun Tuhan mahandaki. Nah jadi ada nang kita itu kawa memilih, ada nang kada kawa ya lah. Nah misalnya mulai rumah tadi timbul iradah keinginan hati ya, hendak hadir ke majelis ilmu, ujar syaitan lapah ya lah, kuring aja aduh saturun ujar syaitan nih, lalu dikarasinya ujar akalnya lah hadir harus turun malam ini. Lalu inya turun, kan memilih nih, berarti pilihannya sudah bujur. Inya pintangan pilihan watakwaha, artinya jalan nang diridai Tuhan. Datang ke majelis ya Allah. Imbas sampai ke majelis, dihaurnya pulang oleh syaitan, datang pulang syaitan, bertinggir di pinggir mata. Guringnya syaitan ya lah. Tidur aja syaitan. Lalu dikarasinya bebuncalaknya, kan pilihan tuh, bujur pulang pilihannya. Napakah pulang digudanya oleh syaitannya, macam-macam syaitan di maharo. Nah jadi itu pilihan kita. Jadi kita ini seperti berjalan di persimpangan jalan, berdiri di persimpangan jalan. Artinya hendak memilih belok ke kanan kah, belok ke kiri kah? Tergantung kita. Karena kita diberi Allah Ta'ala mata untuk melihat, kawa memilih mana nang hak, mana nang hok. Ya kalau diberi telinga supaya kita ini kawa mendengar mana nang bujur, mana nang salah. Diberi akal, diberi pikir, diberi hati supaya kawa membedakan mana nang hak, mana nang batil. Ya lah, mana nang hak, mana nang hok, mana nang hok, mana nang hak. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nah, jadi Allah Ta'ala bersifat dengan sifat iradah. Artinya Tuhan itu menghendaki atau menentukan. Nah, apabila ketentuan Allah nih kepada si hamba, misalnya diandaki Tuhan di dalam hamba itu musibah, kan kehendak Tuhan kalau musibah tuh. Kalau kita maliung lah, maluputakan lah. Munnya sudah Tuhan memberi kada kawa, maluputakan menolak kada kawa. Munnya sudah Tuhan menghalangi, kada memberi pun kada kawa juga kita mengambil. La mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. Lamunnya Tuhan sudah memberi kepada si hamba, kada denang kawanya menolak. Mun Tuhan kada hendak memberi, kada denang kawanya juga nang mengambil. La mani'a lima a'taita. Nah jadi adapun kehendak Tuhan, iradatullah tadi, nah, itu wilayah hakikat ngarannya. Wilayah hakikat. Nah, adapun kita menerima ketentuan Tuhan, misalnya musibah, contoh inilah, apakah kita ini sabar atau kada, itu pilihan. Karena itu masuknya wilayah syariat. Lalu misalnya kita sabar, berarti pilihan itu bujur. Maka orang yang sabar ini dibalas oleh Allah Ta'ala dengan kecintaan. Innallaha yuhibbus sabirin. Allah mencintai orang-orang yang sabar. Sabar itu ada 3 macam.
Ujar Tuhan, ya ayyuhalladzina amanus biru wasabiru. Sabar itu 3. Pertama, sabar dalam mengerjakan taat. Jadi orang beramal itu menghajatkan sabar. Lamunnya kada sabar, limbah membuka Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, itu mau banyaknya aja. Shadaqallahul azim. Itu kada sabar toh. Sabar dalam taat itu menghajatkan sabar. Orang beribadat tuh. Bilanya kada sabar ya tadi. Ibadahnya itu bagasakan. Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullahi. Ujar Nabi, ulangi sembahyang. Fa innaka lam tusalli. Ikan belum sembahyang. Sembahyang pulang, cepat beres sembahyang. Mang kaya apa jar orang paribahasa mang kaya ayam mematok beras lah. Bisa pian lah melihat ayam mematok beras. Cepat lah kada denang lambatnya matok. Nak mematok beras nih. Mending kaya bebayangan na. Pasti cepat kada betu ma'ninah. Lalu tatinggal rukun kada sah sembahyang. Barak bulan Ramadan nih. Rame lomba tarawih. Lomba tarawih pangarnya aja baca cepatan. Sampat nang ada nang viral kan di video. 5 menit selesai tarawih itu plus lawan witirnya. Ada kumpangan. Gimana Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim ya. Di map penang itu kisahnya tuh. Jadi sabar. Orang beramal itu menghajatkan sabar. Duduk di majelis ilmu sabar ya lah. Among kada sabar tuh ya nang 10 kali berganti sila aja. Ini ampun maapang lah. Sabar ya lah, sabar. Jadi di dalam kitab Imam Al-Ghazali Muqasyafatul Qulub ya lah. Jadi ujar Sidin, kaina di akhirat itu kita di padang mahsyar dikumpulkan oleh Allah Ta'ala. Bukan bangsa manusia aja, bangsa jin, manusia, malaikat, binatang itu dikumpulkan di tempat nang satu. Dan matahari itu karena diandak Tuhan. Nah, sejangkal aja di atas kepala. Dan itu karena menunggunya berapa ribu tahun di sana. Luar biasa. Kalau kasah haru-haranya. Pokoknya manusia saat itu kada ada nang kawa sabar lagi. Sampai-sampai meminta kepada Allah, ya Allah ya Rabb. Seandainya nih kami ahli neraka, langsung buat aja sudah. Kalau lawasan menghadang di sidang ya lah. Ayo ke nerakanya sudah. Kan saking kada kawa lagi sabarnya. Jadi ujar Sidin, di akhirat itu karena luar biasa kita ini menghajatkan sabar. Jadi sabar kita dalam ibadah di dunia siapa dah? Kada sebanding sabar kita di akhirat. Lebih baik kita menahan sabarnya dalam taat dalam dunia ini, maka di akhirat kita mengharap kepada Allah mendapat naungan arasnya Allah Ta'ala. Ya, jadi baik bersabar di dunia ini lah menghadapi amal ibadah taat lawan Tuhan. Namun yang kada sabar deh ya, di mana aja pokoknya gawian amal napa aja. Tulak sarwan kada sabar menghadang orang membaca Yasin, menunggu betahlil. Iya nang lambat benar turun. Mulai jauh-jauh melihat orang mengangkat tangan hanya turun. Sampai datang taqabbalallahu minkum ya. Nah, duduk aja lagi. Ya, mau penyaringnya tuh. Taqabbal ya Karim ya. Jadi harus sabar tuh. Sabar kita lawan taat. Yang kedua, sabar atas bala musibah. Jadi menghajatkan sabar juga. Dapat bala, dapat musibah, dapat sesuatu nang kada kita ingini, itu musibah ngarannya. Maka menghajatkan sabar. Yang paling berat sabar yang ketiga yaitu sabar meninggalkan maksiat. Jadi orang nang meninggalkan maksiat itu luar biasa, menghajatkan sabar benar luar biasa. Sabar luar biasa ya. Mungkin orang kawah aja sabar mengatik tasbih sambil duduk berzikir lawan Tuhan, baca salawat, baca istighfar ya Allah. Kadang tasbih itu kawah jadi bawa sambil berjalan ya Allah dalam taatnya. Cuma sabar meninggalkan maksiat itu berat.
melihat bibinian nang salawar handap lalu ya lah. Lalu kada sabar no maitihain aja tasbih di tangan. Lah nang salawar nang seksi itu. Ada juga nang tunduk kada maitihi. Besulisian mau bibinian nih seksi bener pakaian. Tunduk aja kami itu. Kada bungas. Hirang orangnya cocok Hirang hanya bungas. Kira aja tapi pilas gulo. Jadi sabar betul luar biasa dalam meninggalkan maksiat ya Allah. Nah, kayak itu juga Tuhan. Artinya mentaksis menghendaki kepada si hamba ini dapat musibah kah atau dapat nikmat. Bilanya Allah Ta'ala ini memberi nikmat lawan hamba. Kada ada kawan yang menolaknya. Kada kawan yang menghalangnya, kada ada yang kawannya. Karena itu sudah wilayah hakikat iradatullah. Nah, adapun si hamba yang menerima nikmat tadi, apakah ia mensyukuri dengan nikmat itu atau kufurkah? Itu wilayah syariat. Itu pilihan. Dapat duit, kemana anak menggunakan? Nukar zam-zam kah, nukar khamar kah? Ya Allah, nukar Quran kah, atau pasang anu kah? Pasang apa ngarannya? Sang angka kah? Nah, itu pilihan. Namun inya menggunakan dalam taat, dalam ibadah, berartinya sudah bujur dalam memilih. Ujar Upin Ipin, itu pilihannya betul. Nah, ya Allah, betul sudah pilihannya. Tapi digunakannya ke maksiat, nah itu pilihannya salah. Itu jalan yang dimurkai oleh Tuhan. Memang Allah Ta'ala yang menghendaki. Artinya tidak ada sesuatu yang terjadi di luar daripada kuasa dan kehendak Allah. Tapi ada sesuatu itu yang dimurkai oleh Tuhan, ada yang diridai oleh Tuhan. Jalannya tadi memang kehendak Tuhan. Cuma sidin kada meridai seperti maksiat ya kan? Tapi lamun nya mensyukuri dengan nikmat tadi, maka ditambah Tuhan ya lah. Nikmatnya ditambah Tuhan. La in syakartum la azidannakum. Ku tambah aja Tuhan. Makanya orang syukur tuh kadang susah. Orang syukur tuh pasti sugih. Ya lah, pasti sugih. Apalagi ngaran sidin abdus syukur. Nah, sugih terus hati ya lah. Artinya senang terus, gembira terus. Nah, ini ngaran aja ya lah. Ngarannya aja nang bagus. Siti Sabariyah. Orangnya war pamamayan. Macam-macam itulah manusia. Bagus bener pengarannya lah. Nang bini anu Siti Sabariyah, nang laki Haji Senang. Nah lah. Cuma hari-hari bakal lah aja. Artinya mensyukuri lawan nikmat nang diberi Tuhan tadi digunakan di dalam taat, gunakan di dalam perbuatan ibadah, itu tanda mensyukuri. Ada orang sugih berduit orangnya, besi anak bibinian saikungannya pulang, bungas pulang sekalinya. Lalu banyak kaya lakian yang menghendaki. Yalah, namunnya kada hendak lakian tuh berarti kada normal. Sudah sugih bibini anu orangnya nih, besi anak saikungannya pulang bibinian. Aja orang anak tunggal lah. Anak si mata wayang kan apa ngarannya? Hah? Si mata semar kah? Jadi sugih orangnya. Hendak besi minanto, ya lah. Mandangar Pak Haji ini hendak besi minanto, nah apa daripada padanya ya lah. Semangat 45 timbul. Datang ke rumah sidin tak imbai bertiga. Hendak berdatang nih, 3 orang pemuda. Pede itu bang datang nah. Nak melamar anak sidin. Jadi ujar Pak Haji, napa gerang lihat nang bertiga nih? Kami ini hendak melamar anak pian. Padahal aja sih ketiganya. Ya Allah diterima. Salah satunya aja. Ditakoni ikam siapa aja Pak Haji ngaran? Ulun ngaran Nasar. Ujar Pak Haji, mengkait ikam, aku hendak mendengar dulu baca surah An-Nasr. Allah membaca iza jaa nasrullah. Sampai tuntong. Sampai tuntong. Takon saya kong ikam siapa ngaran? Ulun ngaran Anas aja. Nah, itu aja Pak Haji, ikam baca surah An-Nas. Baca aja lah, qul a'udzu birabbil sampai habis. Nang ketiga takon ikam siapa ngaran? Rana ya sembunyian. Siapa ngaran ya Pak Haji? Rana. Anu jangan ngaran turun Ali Imran. Ya Allah ya Rabbi. Para sajus. Ya
Ali Imran yang ngaran. Aja Pak Haji baca. Adang dulu. Ujar nang si Ali Imran tadi. Kenapa aja Pak Haji? Ulun ngaran bujur Haji Ali Imran. Cuma panggilan sehari-hari kulhu. Panggilan sehari-hari itu kulhu aja. Nah, engkau itu baca kulhu wallahi Pak Haji. Untung pintar. Cuma itu kisah aja Bang ya Allah. Artinya kisah orang nih anak bersyukur ya Allah. Nak mencari aja nang bisa membaca Quran. Mendapat nang kada tahu napa-napa ya Allah. Ya nang ngalih ya. Aja nang minta ikam 4 orang pang sembahyang kayak orang tuh di masjid juga. Kada bisa aja ya Allah. Kadang ngalih kada umpati orang ya Allah. Beparang kabeh aja. Beparangan aja nang kuitan ya Allah. Tulah ke masjid adalah pamulaan sungsung datang pas di belakang imam sap pertama sap kedua ini bukan kakan-kakan lagi sisanya sembahyang Allahu Akbar jadi ini pasan mintuha sabuting aja Bang umpati imam jadi membaca Fatihah umpat diumbaca nah jadi imam ini mulholot nih lawas jadi imam aku nih umur panjang sembahyang ini bisa dulu turang membayang rakaat pertama ujar si imam hawas karena rakaat kedua masih aja mau empati juga nah jadi imam ini istilah ini mau lolot nih rakaat kedua waktu sujud tinjak imam karena kakak kepala ya lah ngaran keingatan pasan mintuha umpati imam mau meninjak aja ke belakang juga nanti belakang ya kan kasihan menangisnya belepor lawan kuitan mbak tuntung sembahyang oh bakal lahir lah masih sedikit ya lah boleh ke rumah nah apa kabarnya minta ya lah kayak apa sembahyang tadi ulun aja mun masa sembahyang kada bapak cuman nang kada sanggup tuh kalahinya kan jalur beparang nah akibat jahil nih ya lah nah jadi ujar si Den ya lah kalau kita misalnya menghendaki keselamatan memang itu adalah iradah Allah maka kita pilih sesuai nang diridai oleh Allah Ta'ala kada mungkin kita mengharapkan surga tapi nang kita pilih nang dimurkai Tuhan ya lah ujar ulama tarjun najata walam tasluk masalikaha innas safinata la tajri alal yabasi bahwasanya Jesiden engkau mengharamkan keselamatan tapi jalan untuk keselamatan tuh kada dituntut kada dicari kada dijalani hendak selamat tapi jalannya kada tahu lebih jalan selamat lah nang beinggang tuh kalau guru aja itu mulai malah bio nih ngalih nih ada orang meninggal kada pernah sembahyang kada pernah napa-napa ya orang biasa orang awam aja meninggal puluhan tahun nih karena jalan kubur dibongkar orang kubur teh tetap utuh nyelang mati utuh kada udin loh ngaran makanya lah biar melambat loadingnya tak dulu tak tawa jadi ujar sih namun hendak selamat tapi jalannya kada dijalani itu sama seperti orang bakapa cuma ditambing kayak panak berjalan sama nang kayak orang bakapa kada mungkin kawa belayar di atas tabing bisa lah pengen kapal di atas tabing lah lain kapal begelang lah lain lah kada mau karena kapal itu di banyu andaknya nah kayak itu juga artinya sesuaikan nang dipilih itu adalah yang diridai oleh Allah Ta'ala orang nih hendak surga kenapa jalannya nang diridai Tuhan nah itu digawe nah jadi ta'alluq iradat ini ada 2 macam ta'alluq iradat yang pertama ta'alluq saluhiyun qadimun ta'alluq saluhi qadim artinya Allah Ta'ala itu bersifat iradah menghendaki atau menentukan pada azali
Jadi di alam azali Allah Ta'ala itu pantas untuk menentukan sesuatu yang mungkin. Nah, misalnya kita ambil contoh Zaid, ngaran orang. Zaid ini beluman keluar, beluman zahir, beluman lahir lagi. Jadi Zaid ini boleh jadi dikehendaki Tuhan ada atau kadada. Yalah, karena ini perkara mungkin. Atau misalnya setelah misalnya ditentukan Tuhan Zaid ini ada. Lalu Zaid ini adanya orangnya berkulit putih atau kulit hitam. Nah, atau misalnya Allah Ta'ala menghendaki si Zaid tadi misalnya sudah berkulit putih atau hitam tadi. Dikehendaki Tuhan orangnya tinggi orangnya. Nah, 2 meter lebih. Ada manusia tertinggi itu 3 meter tingginya. Nah, jadi mulah lawang tuh 10 meter. Maulah nang kayak kita nih lah 1 meter 80 sangkut. Beting kawang masuk. Atau dikehendaki Tuhan rendah benar. Nah, atau misalnya apalagi ditentukan Tuhan itu sifatnya sudah zamannya. Ini dilahirkan misalnya tahun 45 atau tahun misalnya 2000 atau tahun 2020. Itu taksis Tuhan, iradah Tuhan menghendaki zaman apabila ia lahir dan tempatnya di mananya lahir. Tempatnya kan ada kalau rajan siapa nama aja, tulis Pak aja. Namanya boleh siapa? Nama saya tulis Pak aja ya lah. Kalau yang orang sidin tulis. Yalah. Jadi ada sudah tempatnya. Nah, nama mbah itu apa lagi? TTL, tempat tanggal lahir. Di mana tanggal lahir? Sama aja kita aja. Maksudnya kan daerah mana? Ini salah paham, sama aja kita Pak aja. Artinya sama di bawah ingkang juga. Nah, jadi tempat itu Tuhan yang menentukan. Kemudian apalagi jihad, arah, ukuran itu berataan Tuhan yang menentukan. Nah, dan setelah itu ditentukan Tuhan wujud, ditentukan Tuhan putih, ditentukan Tuhan misalnya tinggi, ditentukan Tuhan zamannya tahun sekian di tempat anu. Itu ngarannya ta'alluq tanjizi qadim. Nah, adapun kepatutan Tuhan untuk menjadikan si Zaid ini ada atau tiada, putih atau hirang, tinggi atau rendah, tahun sekian atau tahun sekian, di anu tempatnya atau di sini, itu ngarannya ta'alluq saluhi qadim. Mudahan paham ya lah. Jadi kita ini nang hadir bakumpul ini berataan kada lepas daripada kudrat iradat Allah Subhanahu wa taala. Ini dikehendaki Tuhan, dikehendaki Tuhan. Cuma kita hadirnya ke sini itu pilihan kita. Artinya pilihan yang sesuai dikehendaki oleh diridai oleh Allah. Karena hamba ini ada juga memilih yang dimurkai oleh Tuhan. Ini ada daging ayam bepanggang. Ini ada daging babi bebanam. Mirip aja ya. Kan nih ada dua macam nih, ada yang halal, ada yang haram. Lalu misalnya ini memilih daging ayam nang tadi, nang panggang tadi, berarti ini pilihan nang sesuai diridai Allah. Lamunnya misalnya memilih nang daging babi tadi, berarti memilih nang dimurkai Tuhan. Nah, jadi kita itu ada artinya pilihan nang kita kehendaki. Apakah pilihan kita ini sesuai lawan yang diridhai oleh Allah atau kadakah? Itu aja lagi. Al insanul mudabbir wallahu yuqaddir. Memang kita ini ada basic kehendak. Cuman yang menentukan kehendak kita tulus atau kadanya itu adalah Allah yang mentakdirkan. Banyak kita nih nang basic kehendak, nang kehendak itu belum tulus. Ada juga nang tulus. Ya Allah, seandainya iradah kita ini memberi bekas, niscaya kadada kehendak kita itu nang kada terkabul. Pasti kabul terus. Ternyata banyak kehendak kita nang kada kabul. Itu menunjukkan iradat kita ini adalah iradah nang dhaif, nang hawadis.
nang kada kawa memberi bekas. Jadi nang kawa itu hanya iradat Allah. Cuma nang kabul itu artinya sesuai dengan iradat Tuhan lalu kabul. Kan kita ini ada kalau bisi kehendak. Pian adalah bisi kehendak lah. Nah, adalah orang nang kada bisi kehendak. Orang mati juga misalnya. Kada bisi kehendak lah gitu. Kan ada kalau bisi kehendak. Lalu kehendak kita tadi banyak. Nah, di antara nang banyak itu ada nang kabul, ada nang kada. Kira-kira banyak kabul ke banyak kada? Nah, banyak nang kada ya lah pada nang kabul. Cuma ujar Sayyidina Ali karamallahu wajhah, ketika jarsin aku menghendaki sesuatu lalu terkabul, hendak misalnya nukar kendaraan, kabul, maka gembira bana hatiku jasidin. Gembira hati ini karena dikabulkan Tuhan kehendak. Lalu menghendaki lagi sesuatu, contohnya misalnya kita menghendaki mobil, lalu kada kabul, kira-kira apa ya? Amang kita nih menghendaki sesuatu, lalu kada kabul, hati itu apa? Gembira kada? Kada. Kalau Sayyidina Ali lain, aku di sini menghendaki sesuatu, lalu kabul, aku gembira. Ketika aku menghendaki sesuatu lagi, lalu kada kabul, maka hatiku tambah gembira. Kenapa jadi tambah gembira? Karena ujar Sidin, yang pertama itu adalah kehendakku, sedangkan yang kedua itu adalah kehendak Allah. Ya kalau lah, yang kada kabul itu kehendak Allah. Artinya kehendak Tuhan itu mana bagusnya lawan kehendak kita? Tentu lebih baik kehendak Allah. Asa jartuan antuhibbu syai'an fahuwa syarrul lakum. Barangkalinya nang kita ingini, kita kehendaki, nang kita cita-citakan, ternyata itu kada bagus gasan kita. Asa an takrahu syai'an fahuwa khairul lakum. Kadang sebaliknya, nang kita kada hendak, kita kada katuju, itu ternyata baik. Contohnya obat. Orang garing kada hendak meminum, pahit ujarnya, ternyata itu khairul lakum. Itu kebaikan. Nang tadi pang pinanya ya Allah nyaman, manis. Ternyata itu kada baik. Kenapa? Kenapa ngarannya tuh? Kencing gula kah? Kencing manis ya Allah. Artinya apapun yang terjadi, semuanya itu adalah kehendak Allah. Maka kita pandang kehendak Tuhan itu pasti bagus. Pasti itu yang terbaik untuk kita. Jadi kadang kita itu kecewa dengan keinginan nang kada tercapai, nang kada terkabul tadi. Karena itu hanya kehendak kita aja. Kita belum tahu setelah itu apa yang terjadi. Tuhan yang Maha tahu memberikan yang terbaik kepada hambanya. Oleh sebab itu kita disuruh berhusnuzan, berbaik sangka lawan Tuhan. Jadi amalannya orang yang meyakini bahwa Allah Ta'ala itu bersifat dengan sifat iradah, Allah Ta'ala itu berkehendak atau mentaksis atau apa lagi, Allah Ta'ala menentukan, maka kita sebagai orang yang mukmin meyakini bahwa ketentuan Tuhan itu adalah yang terbaik lawan kita. Artinya kita bersifat dengan sifat mahmudah, sifat-sifat yang baik di dalam hati, seperti syukur, ridha, sabar, tawakal, husnuzan lawan Allah Ta'ala. Maka itu tuh ya lah. Mudahan kita diberi Allah Ta'ala taufik hidayah, kawa ma'amalakan bayar sebiji sifat malam ini kada apa oleh sifat iradat, insyaallah karena kita sambung sifat ilmu pulang. Mudahan ada berkahnya, mudah-mudahan kita disehatkan Allah Ta'ala, dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki dan dimudahkan segala urusan dan dikabulkan segala hajat dan wafat dalam keadaan husnul khatimah. Ala haziniyah wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina